Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Di mana suara burung kenari selalu merayu menghibur hati? Mengapa kau tidak bernyanyi, merajuk tahdika kenari? Hai burung kenari sedang sembunyi di balik timbunan pohon yang tinggi. Semalam ku tunggu di sini. Kenapa kau tidak kemari? Begitukah segera aku datang. Hai burung kenari, mari kemari. Buangkan yang keruh, ambil yang jernih. Marilah bersama menyanyi, Hapuskan hati yang bersedih. Segera aku datang. Hai burung kenari, mari kemari. Buangkan yang keruh, ambil yang jernih. marilah bersama menyanyi, Hapuskan hati yang bersedih. Terima kasih. Kasih diterima.